Malä, malä mi di̱i̱t yɛn guic kä diaal, ci lat ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö can thaak mi ci kɔn ɛ cop. Ci nɛy ban kɛ yɛ kɛ lar ti ji̱ di̱n, kä banɛ ɣöö bia te kɛɛl kä nɛy kɛ ɣöö di dee kɔn piny ɔ kɛɛl. Lar ti go̱o̱r nɛy kɛ ɣöö bi nɛy kɛ nɔŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th thiaŋ ɛmɛ, kɛ lar ti pay tuɔɔk. Kɛ gua̱a̱th in ci wä ci kɔn liŋ ɛnɔ. Tëëkɛ dee ti ci jiɛɛn kä Nasir, ti ci jiɛɛn kä Ulaŋ, ti ci jiɛɛn kä Burubie. Kɛn dee ti tɔ̱ cikɛ jiɛɛn, ka̱n gua̱a̱th cikɛ wä thi̱n, ka̱n a ŋa̱c. Ni kɛ nhiam ci dee ti kur bädäk cikɛ jiɛɛn, ni kɛ cäŋ nhiam. La cikɛ thia̱a̱c kiɛ cikɛ rɔ woc rɛy dee kɛ. Ka̱n gua̱a̱th ɛ dan däŋ cikɛ wä thi̱n ka̱n a ŋa̱c ɛ dee ni. Te jiɛɛn kɛ rɛydiɛn. Lan nɔmɔ thok wala lär kɛ kɔn ni̱n te ci wä. Ci kɔn ŋa̱c pan wä tëëkɛ dee ti kur da̱r rɔ ti nɛ wä jiɛɛn. Ka̱n gua̱a̱th cikɛ wä thi̱n bä ka̱n a ŋa̱c. Pan ci dee ti kuɔr cikɛ jiɛɛn. Ka̱n gua̱a̱th cikɛ wä thi̱n ka̱n a ŋa̱c. La ci dee ni cikɛ rɔ cikɛ te la kɔr kuël kärɔ, kuël kärɔ. Gua̱a̱th ɛ nɔŋ tekɛ thi̱n. Kiɛ gua̱a̱th ɛ dɔ̱ŋ ca wä la thi̱n ɛ kumä. Ti ti ni kɛ dee ni ti bä la dee ni South Sudan kiɛ SSPDF soldier. Cikɛ ben kä Nasir, cikɛ ben kä Burubie, cikɛ ben pua̱th thi̱n. Ci kɔn ŋa̱c bä pan ni ɣöö tëëkɛ dee ni ti jiɛɛn kä Burubie, cikɛ wä kä Maker, cikɛ ji̱ wec in cɔal i̱ Maker, ci kɛn kɛ wä gɛ̈t kɛ kuak. Mi kula lan, mi kɔr liŋ a tämɛ, dee ni ti kur da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bärɔw, cɛ jɔɔc jɔɔc cikɛ cop kä Wandiŋ. Duŋni ɣöö wa ɛn ta̱a̱ cikɛ cop guɛcɛ kä Wandiŋ, guic kɛ jɛ bä ni ɣöö bi kɛn ɛ rat piny. Kä kɛn jäl kɛ la cikɛ nɛy ti go̱r ko̱r. Kɛ ji̱ malkä, kä ci kɛn muɔt piny kumä. Nɔmɔ rɔ mi ca lat, kä ca kuɛn piny ɛ gɔaa ni ɣöö kɛ nɛy ti ci cop, kä ca kɛ nɛn. Ɛ ɣa̱l tin ciɛŋ ɛ gua̱a̱th mɔ kä Wandiŋ. Kɛn kui̱ rɔ lat dɔ̱ŋ rɔ ci dee ni ti cop pek. Jiɛn kur da̱ŋ diɔ̱k wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bärɔw cikɛ cop kä Wandiŋ. Kä rɛt kɛn ɛ piny. Kɛn jäl kɛn thilɛ mi lat kɛn ɛ kɛ naath. Jäl kɛn la ji̱ malkä. Nɔmɔ jɛn lär dee kɔn ɛ liŋ ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kumä kiɛ party duŋ SPLM-IO cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ kuany pan. Nɛɛkɛ te cɛ kuany pan. Kɛ nɛy ti kuany ɛ kɛ ɣöö bikɛ lat, bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ kä ɣöö dee kua̱rkiɛn dee kä luny. A tɛmɛ ni kuäär in di̱t kiɛ kuäär party kɛ Doctor Riek Machar. A wä kɛn ji̱ kua̱r tɔ̱ kɔ̱k kɛ cakɛ yieen kɛɛl. Cikɛ na pa̱ny ti bi lat ɛmɔ bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r ɣöö dee kua̱r dee kä luny duël yɛn ɔ. Ci war gaŋ mi dɔ̱ŋ bi raar wä kä international community kɛ ji̱ wi̱n muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Tin guic riɛk South Sudan. Warɛgak ɛmɔ gɔ̱a̱r bi ni ɛ kuäär wec in di̱t General Salva Kiir Mayardit. Mi lat kɛn ɛ kä warɛgak, lat kɛn ɣöö ɛ Vice President, First Vice President Doctor Riek Machar kɛnɛ nɛy tin cakɛ luny, tin cakɛ yieen kɛɛl. Muɔcɛ na luɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö guil, jakɛ na kɛ ɣöö dee kɛn kudiɛn. Kɛ ɣöö dee tha̱a̱ŋ tekɛ dee kɛ ɣöö guic. Ɛ nyɔk go̱o̱r nɛ ɣöö dee yɛn kä luny kɛ pɛ̈th. Kɛ ɣöö dee mal ɛ ca tok. Dee yɛ thuk kɛ länä. Nɔmɔ ci kɛn lat kä ci kɛn kueŋ piny ɛ ɣöö kɛ kɛn kumɛ South Sudan kɛ ɣöö dee na pal ɣöö dee kɛ ɣöö kut Doctor Riek Machar. Nɛy tin ji̱ wen muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn ɛ go̱o̱r ɣöö dee jɛ kɛ kuäär ni dee Doctor Riek Machar. Cakɛ thiec ɛn ɣöö dee yɛn a jakä wä kudɛ na ruac kɛ jɛ kɛ dee ta̱a̱n tɛ puɔ̱nydɛ. Dee jɛ wä guic warɛgak ɛmɔ ci kɛn a lat ɛnɔ. Kä ci kɛn ɛ nyɔk kueŋ piny bä ɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö dee yɛn kuäär ni Doctor Riek Machar kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ te cakɛ yɛn kɛɛl. Dee yɛn kä luny kɛ gua̱a̱th mi cɛk cɛk. Warɛgak ɛmɔ gɔ̱a̱rɛ ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɛn nɛy ti la cɔl international community. Ji̱ wi̱ny ti gööl tin guic riɛk wi̱i̱nɛ. Nɛy tɔ̱ kukɛ la nɛy tin guic riɛk South Sudan kiɛ cuŋ kɛ kui̱ South Sudan. Cikɛ warɛgak ɛmɔ ci kɛn kɛ gɔ̱a̱r kä muktab kua̱r ɛn ɣöö dee kuäär rɔɔdɛ ni Doctor Riek Machar dee jɛ luny kɛ gua̱a̱th mi cɛk kɛnɛ nɛy diaal dee cakɛ yɛn kɛɛl. Nɔmɔ jɛ lɛr a go̱o̱r nɛ dee nɛ kam yɛ kɛ kɛn tha̱a̱ŋ thiaŋ a ti. Kɛ ti tin ci nɛ kɛ lat yɛ kɛ ti ci rɔ̱diɛn lat kɛ kɛn kɛ yɛn cäŋ walɛ kä kɛnɛ pan. Kɛn tin go̱o̱r nɛ bi nɛ kɛ mat yɛ ci la tɛth kɔ ti yɛn kɛɛl kɛ nɛy. Bia tɛm mal.